Ngap-ngap kui lam rumoh bacut, ngap di luwa rumoh bacut dulu. Di rumoh Abu Nawas laju. Phon ka ramé-ramé han lôt rumoh. Geupeutanyong lé ureueng bak Abu Nawas, geupeugah ureueng geupeutanyong bak Abu Nawas. Hai Abu, kok hék lôn udép, pagai udép rumoh ku kok cék, aneuk miet kok jai. Seumpit keudéh hana kutuho muplueng pih. Hugom ku keudéh. Geutanyong lé Abu Nawas, nyang galak na pasoe dalam po kuah. Hai na, kaméng dua boh. Anteuk malam jok kaméng pasoe dalam. Kubuk pasoe dalam, neupasoe kaju ilèe ngat raya rumoh. Man pane lôt nyang kana ku han lôt. Droeneuh neujak bak lôn na lagèe peundapat bukon. Hai nyoe. Yakin droeneuh lôn ék kupeuluwah rumoh droeneuh. Yakin keupeugah. Meunyoe yakin cok kaméng peutamong. Ka geupeutamong. Malam meutat geuteungoh. Igrob kaméng keunoe, igrob kaméng keudéh. Ka susah geubiak. Geumpék-pék teungoh beungoh rumoh Abu Nawas. Bit-bit kok brok akai droen, ka nyang hana meurupa, kaméng lé utama. Kok budok droen. Abu Nawas geukheun. Nyang gohlom na peutamong lom peue. Mantong na manok meulhèe batang, peutamong lom. Dudoe lé ureueng nyan pih geupeusaho. Peue nyang na broh-broh nyan, ataupun nan cangkôi-cangkôi patah ijok peutamong dalam. Geuhôi teuk Abu Nawas keunoe rumoh geuh. Nyoe ka lheueh peutamong mandum. Nyang gohlom peutamong arwah. Neuci nyang rumoh lôn kiban ka gara-gara kupatéh haba droe. Geubeudôh Abu Nawas geujak. Pat rumoh droeneuh? Empat. Aneuk ngieng na pat kuduek lom, na pat kuéh lom, beuklam mandum pat kuéh luwa. Droeneuh neupeugah bak kamoe ku, neupeugah bak lôn putra, rumoh lôn seumpit that. Jadi nyang peureulèe droeneuh putra, rumoh lôn keuluwa, ka jeuet. Ci phôn iték nyoe lé luwa. Geukheun. Na meuhi guru, hai guru bacut. Ci peuteubiet ubena barang di dalam ngat tangieng ék na luwa. Ha, geupeuteubiet treuk cangkôi-cangkôi patah u luwa, ka meutamong luwa lom. Kheun Abu Nawas, ci tamong dalam. Kiban peurasaan? Na luwa rumoh, alhamdulillah ka luwa. Nyan akai. Ha? Cuma nyoe bèk sampai keujadian lagèe Abu Nawas, ubeut jih saboh. Ha, nyang ka rayeuk, tapi bèk ka plueng-plueng lah kan. Meunyoe lheueh ka jak u dayah, ka plueng, kupoto, kutipèk bak polsek, jangka. Idrop keu ngon lôn. Ha, bèk treuk nyang main-main, wajéb tinggai sajan lôn 7 thôn. Lam kawan nyoe, nyoe simeutuwah nyoe ci teubak. Rayeuk jih singoh keupeue jih. Meunyoe na panyang umu geubri lé Allah, hana soe keuneuk peugah kon, jih calon camat jangka ubeut. Nyoe kan? Macam-macam lawét nyoe jak ka meuninggai. Pane jeuet camat-camat phon nyoe. Nyoe macam mana? Hai lôn pih meuninggai tu. Jih calon bupati Bireuen. Awak Bireuen jih. Mana ijazah bagi awak nyang calon-calon lawét nyoe kita ijazah tu. Mandum ngon pakai C jak keunoe. Awak biasa ya perlu pakai. Maka dia bèk that meudawa lé geupeugah lé kujèe keunoe putra na ikot paléh hai kong kok kana patah. Ha, ji paléh nyan paléh tiga-tiga that ikot buku. Putoh nyan. Ha, teuma bèk tapeudaléh gob. Geutanyoe droe tapi meudaléh. Bèk gadoh tapeudaléh po nyoe, peudaléh po jih. Tanyoe nyang paleng brat meudaléh nyan. Ureueng nyan 15 geusagai nai, tanyoe 100 teuk. Masa hase takeureuja. Nyoe igat nyan nyoe calon DPR. Nyoe ureueng padum ngon umu keuh? 15. 15 tahun yang akan datang, umu 30. Geuh nyan keu calon droe. Meunyoe meunang lam kampung nyoe, nyang weue leumo jameun iteubiet DPR saboh. Itu calon. Mantong ayah nyoe? Hana. Mantong ayah? Hana, ka meuninggai. Ha. Sama teupeu teuh. Jadi bèk weueh-weueh kah jeuet kan yatim lôn, yatim deh. Ha, lôn ka meuninggai ayah lôn, meuninggai ayah lôn jameun leubeh manyak lôn ngon umu droe teuh. Lôn teungoh manyak-manyak meuninggai ayah, ha, tinggai ngon adik yatim na lhèe droe, lôn sidroe, adik na lhèe, mak lôn sidroe. Lôn yatim cit, sama-sama yatim tu meuh. Hana soe bayang, lôn sendiri hana lôn bayangkan, nyoe lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn peugah nyoe cuman keu motivasi. Bèk rhot-rhot seumangat. Lôn, lôn rumpok mat ni uroe nyoe lôn duek ikeue ureueng droe. Soe lôn nyoe? Aneuk yatim jameun. Teutapi tanyoe aneuk meutuwah beu-istiqamah. Lôn, lôn tu'oh kiban peurasaan droe, karena lôn juga pernah yatim. Lôn pernah keutheun deuk lagèe droe keutheun deuk. Adik-adik lôn pernah deuk adik. Karena tabantu, hana geutoh bantu lé ureueng. Karena keluarga kamoe juga ureueng cukup gasien-gasien. Hana sapeue na ai kamoe. Na rumoh beuôk geukeubah lé almarhum ayah. Nyan keuh inan teumpat kamoe musoh-musoh. Sampai dudoe tirih hana ngon peugöt. Geugotong royong lé ureueng ramé-ramé. Watèe peukawen adék lôn nyang phôn watèe nyan, geumeugotong royong ureueng gampông. Geujok ubông, geujok kayèe, geujok nyoe, geujok jih. Geumeugotong royong-gotong royong di gampông. Lôn pernah lôn rasakan pada posisi awak droe keuh. Bak posisi awak droe keuh uroe nyoe, lôn pernah lôn rasakan jameun. Maka hai aneuk meutuwah, hai syedara meutuwah, bèk rhot-rhot seumangat. Nyoe kuundang droe keuh, kuyue jak beuet, kubantu ubé éh, droe keuh sineuk calon ureueng gantoe lôn. BNU 30 thôn keue bak jaroe kah, sabab BNU nyoe hana ka maté. Bah droe keuh singoh nyang mati hôi ureueng untuk bantu saudara-saudara geutanyoe. Karena yatim ngon ureueng gasien sabe-sabe teungku na lam donya nyoe. Nyoe sebagai contoh teungku saboh. Lôn sabe lôn peugah, watèe ureueng nyoe geujak peugah rumoh lôn tanyong. Na aneuk agam lam rumoh nyan? Na biya. Meunyo ka lheueh rumoh, peugah bak jih, peugah bak mak, peugah bak keuluwarga jih, puwoe keunoe jinieub, taji bantu ubé mampu tabantu. Oh, meunyo lôn singoh hana mampu lé, tamusyawarah balek, nyang jih nyoe beuna jak beuet. Ha, nyan teuh kamoe jak jok-jok rumoh, kamoe cok nyang karét rayeuk nyan tacok, tapuwoe u dayah ataupun dayah teuh itém jak. Tajak intat siat, bèk jeuet keu peunyakét, syedara meutuwah. Pakon jeuet keu peunyakét? Karena memang ureueng hana jak beuet, hana ileumèe nyan. Sakét geuh, keu leumbot jeuet keu peunyakét, meunyo bahasa brok jih ikheun sampah masyarakat. Kok bahaya geuh. Polsek hék geuh, Danramil hék geuh, Pak Camat hék geuh, keuchik hék. Pakon? Ka timbul masalah. Nyoe lôn peugah ju trang-trang, gambaran keu ukeue tameudoa bèk. Tapi nyang ka taeu meunan nyan hana tapeuduli. Nyoe rayeuk jih singoh meunyoe panyang umu, rayeuk tameudoa panyang umu geubri lé Allah. Na umu jih meu-10 thôn treuk, berarti jih umu ka 25 thôn. Meutamah umu mak 10 thôn treuk, inan jipo padum ka umu nyoe? 40. Umu gobnyan 50 bu. Iék jih bak umu 30, mak umu 60. Óh watèe mak jih umu 60, tameudoa beuseuhat geuh sabe, tapi biasa ureueng gampông ataupun ureueng barangkapat, watèe ka tuha jeuet keu kai rumpok lé peunyakét, ka sakét ka macam duek. Meuseu teukeudi sakét nyang brat. Nyoe ku teukeudi nyang brok beuh. Meunyoe andai kata sakét brat, soe aneuk nyang ék ngieng ma geuklik uroe malam karena peunyakét? Ijih péng hana, ileumèe itam, ibeudôh bak geutanyoe, jak lakèe geutanyoe pih hana teupeue jok. Meunyoe meukat sabe singoh satu meunyoe. Nyoe ka kuteukeudi nyang brok. Sabab nyang tahadapi uroe nyoe, nyang takalon uroe nyoe, nyoe masalah. Watèe ka idrop lé polisi, tanyoe keupeue ka meukat sabe. Ma lôn i rumoh sakét guna bloe ubat, kon kumita kaya lé. Meunyoe puléh ma kupiôh, tapi nyang na undang-undang dalam negara, dalam agama ata nyan han geubolehkan. Alasan karena terpaksa. Ijih na adék, adék gobnyan nyoe inong. Inong nunggu adoe. Hana trép kemudian, nyoe uroe nyoe na umu 5 thôn, 6 thôn lah, ataupun 4 thôn. Bak umu 20 thôn trok linto. Nyoe rumoh. Adoe inong dua boh, linto barô trok keunoe dua boh, pat ibu éh. Nyan adat keubutuhan dalam masyarakat. Meunyoe jih hana tapeuseulamat, pakiban taneuk bayang singoh peunderitaan nyang dirasakan lé umat Muhammad. Nyoe tapeugah teungku ata phét nyang ka lheueh tangieng nyang palaén, sampai pajan geutanyoe tanonton hal lagèe nyoe.